Yon ta duaro alal nodi ani ala non nam la kala de ala ani kan ke kala de ni to janguru la ko nyaro ni kay fana ibrana janguru su subrakila ite fensra la ikani ila oro asetenye ajuma kasab ke mole brawra asetenye folo ali ka mo balo antum be malu boro kelen kilo malu ke daro nan mamsango wake moro no santan ko kewla donc mais ni ko be kelen ube do kedi se mari be mo balo mo susudina ndi balo seye ko famale di bi balo fi kenya isetif na bi balo fi kenya même bi jankuru brana soro janguru fana tadi fende ala da bulu kanka waniya bai kada araba den susuri dugulu kama ala bika ni ala la moida bika waniya ibe ka waniya donc kan ñu ka waniya do bi ka sala fem la di bala wala ko so mranto tisa moya fala nya fala moy ko saya mo bon biram min ka ro do da am ko saya mo bo kala min ka ko saya mo bo donc robuluma o belli banaldi ala bulu ala do kan ka wande ala buru nya faye e bejigina ba wo munde ala ka sedma ka nyaridma ka sadma ka baduma ka dohudma ka wuludma ka surma na sube da muluma ha burfen kelina déplacement ba hantan fla ala ko kene mais ala man to bolo donc ndi se ka barake bara min ke fana dugulo kan ko bara mai from muso nde mbarema lomba insignyo jebna kono farafino faragwendo e be mai nika neni mo ma de ko la folo ay wurste way barake ka wori do tala ita etianta ebe yapono dangade ni de ko ne duwade ntabra be ala ni sewu o makena folo bo be do keledi mais ala kan ka wondia kam fanglensa ka bankan la fendo munu wale malla fu ni hagil daran ko kanya bo sankulo do kanya jenge ka lo dandando ka bon tawre ko fani hagil daran ko kanya ila maka be kena malama donc be ala ka wondia le di do ni ka ki te botem tore ko ka ba ki lo senka wo alla baraldi donc le ko so man samiadi atelona fenon balle mais mi yalon kalimana ka wi ki bena yema yesalale lo ko so ibreke kukula yake done ya ke don ka bay ko moni fi yo adeye doy c'est lonato doy siyaye o ni ka seman sentana kanya ay be fo ni ko de donc lete ala taw le kala ala telona donc ngani milon be sabari donc malari alhamdulillah rabbil alamin badima cena musaitulum fasu kana dulu kama bi ko sayama bo dulu kama ko télévision terre à terre ya lam fasu anya mena mo shamana badubuluma ko inyom kui ka baraka menyini ina ni fafe ka baraka menyini ina ni fafe kui sini wole here kunabi anyo mena dunyaro anyo mena kela anyo mena musula moye bola fara fina ka bo fara gbela ka bola gine kolole ni fara fina fambe fe ki magbe doli magbe na kui jankaroto e basila de ando ya molu ye jolo ko wusi na menu kumbra yela ma fa to ni jankaroto ni kondo fili jankaru ni fara fim bara ni fara gbe bara alala jankaru fana siama ye o kusama be burla bikili magbe yala mfasego iro mra yira ka ne re fana ne bolo ko jinya bodo boloma ko ali bomoko kika bomoko fananke sana afi mako seku dol fananke ma be ko seku kuro yala mfasego idi se ka hakili nyimane di jama ma woro kam jira ka molla ile ka baraka menyini na ni fafe ka baraka menyini sulama ka baraka menyini ikala wulile ko bi ya fa alhamdulillah iba me ko chomo ba wala ko abonde ate mgure doliron fasiku
to yawadi kila lonia mo fembe ko da ni ma rede ka sabar ka dia be semina e babla ite semina ni be ko ka abluka atoy ibotoy ay kay romari be alla baraldi ne ka san woro leke dio be dio tenla teriena me dio tena kapan delebona ka dumbona ka mobona te ha ka kamana ke be musuta no mo tena terikana na ni nal tresila hansa woro nye kulong uluna la fentre mini debe ne ka ko diamra la ma mori ala tonu diaro polante kratami wori umi wori ne tan la lawleka ta fekelen tren watla na bolo ta fekelen mi abolo wori abole sila sintema ka tesi kama sura ko abota godimo mo mo le fanga tugudi donc wala do we su ani tele mo men kuni an ko na do way parce que abra saman kana abra mo fe ma ko samanya donc mo me adi an ko an nya ko ma preti abra nya mo samanya donc wuli hakatula sallam mbori nyini kal damuna mbulu nesa kama so anya mena mande kala ko cebe ko do la jankaro ya bulu kulu nyalidi yala men fana na la ni konda fila luka hadije gbela lukan dol fana place ko do dol fana fe ko kan ebe dol kaso la ko kan jamna do wi kaka ka finkenya ese wo mo dol islam fasukuma yala mfasuku fana dol ma ko nyala ba mo menudi aw samani kala ali wulu na msuro treya akadom sulana ke wo amerique mala niko trafic do ka faire doy amna menkeni do akadom sulana fasuma ya amna menkeni akadom suma akadom su ka wuli akadom su lu so ngadala alun dulu yang du sagba so ngadala akadom su wuli akama ko akibra fasugu dafe ko fasugu dafe ko bo kam fasu ko to prison lati ko telephone fasuguma ka telephone fasuguma dom su ka telephone fasuguma ya ka telephone fasu ka telephone fasu kwa ma ko no ki kaso la kibra not ke nga ki utra kaso la ko ba kaso mabo hansini kaso feneti donc abru semane ke mo bala nyawulu kibla infraction o be kabala ko mena amasila abra gbela ibana fa diele batay na fuidi adake ko ka bunika donc abru semane ka nyene mo makunya wulu utay na fuidi kuni mo meadi lonnali ibanya kuremba itanya kuremba na preli makunyama abi makunya ibe yamba ite yamba na kole ka bi makunya abi makunya donc fonga suko koni ala kutsi banafola nyati banafola anya kasla donc abru ko semane kaya mo yeyan afro ina fana ku isigi to abula aba fina yeyan anya benima ada fie kenya mai to abula asigila abo nya fina ilo la ba fie isigina ba fie illa la ba fie o mo brana fana ka boto abula kuna ko danyana ya ka bekela donc go tinyale o de dubra silence monye donc chemadi ashukuti banafola abi makunya kenya fana be si bosila o ka be si bosila ni rama kunya buluma na o ka be si makunya la abanya sab kadri sama la jinambi sa kadri men sama na la ya anya bela la jine fana sama ni anya bela ofisi ba be na la ya anya bela ben na ligar la ne amba sigi fana rafu be na fana kanya sigi la ka mbulla ko ka domini ka nyonfe ko ya mande ne di donc am be an sigi la ya o mo du na la ya ni yante ni uti sigi rokle atenyoyi donc o mo sambra na nyine donc fransu ko akabu folima mo ne mo du mo ba du la jine ba dunya kono wi fanga su bulu mo ne di parce que brana ada ila kale ni bekle ne di ay bari bulu rokle ay di sigi rokle ka sigi duguma ka boru ka nyonfe ila mo ba yakla nyefeli ama de tamgo ma bekanya ma bulu keni muso dini mo ba ama ko bela donc mo men fula ka fu brana ma so go belema wi kuma le di kuma men masian folo wuli masla na pomola so ni bana ni fanga su di nyoy dal si makula ada fi asala fana adida bla ama gutila bilu fana la naki makunya ni kadama wa ni madama fana ila ferlodi donc abra nyon chamani abra men deme abra ke menni donc ala kuma ala kuti bana fola ni go gubo fonto la kuma fo te bana fola ne debi kam la bula majuma ya bra fu nyuma yala mbori koli menu kelawre yala la koli ji modi se wala diba be nali kola ala koli ju te kuru ala basila koli ju o te wala o ye fidale di fida su belodi wakodo fida su même la ndikanu abeso bla la fidan kono ka muy basi fidan na fu itala atewla roro kundi ka bu ko ata ko adi mbulu ko ba adi ma ko adi o fone fidal di me oni i bosto mena foto ina la nyamma fota dem jongo to ina la nyamma wi basiro be wala rokelen lo groupe be wala sigla rokelen lo mais basi ka bu ka basi ka dima o tay o tan mo o tay
o tani mote a bɛ bɔsila dinga kelen lo yala n'a kana kɛ molu ko la molu kelen ko la le kala ba ka jama bɛɛ ladela k'a bɛɛ ko kelen non groupe le denbati le yen cɛkɔrɔba le yen kameruni le yen donc bɛɛ nana kisi musokɔrɔba le fana yen mena groupe base a di wele a la baaraden man yen mɔgɔ basila a di wele groupe a ye na musokɔrɔba groupe a ye na ba denmisɛnnin groupe a ye na ba cɛkɔrɔba groupe a ye na même bara na a di si mɔgɔ saba mɔgɔ wɔɔrɔ saba fando a di basi mi ka ba kayiku bara di wuli ay la groupe baban a di yɛlɛ groupe bɔgɔ defina di wuli o fana samara kutain u ta tere ole di wuli sɛgɛnna ka ban ka sɛgɛ a sɛgɛnna ma kala limana le kan bon ne fana mini ne tora fɛ ne n'o tere da fan kelen na a bɛ fan kelen birim ma comme ndi wala bengbe bon ko kuna to den de bakso den de I kana an contaminer donc wolona ne bora ife ne ka na ma san woro san woro la bora lo ndo jikri ma folo ne ka na ma amba wala 10h la ne ko na ma ko ko ne wato ko folo ndo san fewdi ko falande ko ne bo fe ko ne be le mai ne wara nyele ben san woro la ka bo sokono na fe la fendo kwa yele mai bonni ni wata tulun kala ko ntora ente ha ye san woro la bo san woro la mbara san woro la ka to ha san mo lolo ka ban ka to yin ko aventure la ka na to ko yin to ka san mbara ise ka sa se te ke kuya fedaku namgana selefra jelbani balama sala kaboy ko balam ko mana ko narna kayani bon ko teken sina ka sa se ke narna ka banka ka sibi on ka to ko bon ko ka san ko no ke sa nga sa urun la ke e sa franka san ko no ke bon yedu na bon holum lo njati folo kera momedi afula musa traore ka mi kemine ko musa traore ka momine ko pene musa traore ka mine atora bongono akasia ke korbayo ulona ke korbayo mutu nem tere burlawdi ire pramo mutu baleneo ani mutu a motor ta kuntero otro ire prater di dikorani bajalan 3 laji ko dikorani po oter dinga ko nai to nu to ran ndera oye ubala kaile ndera oye kadia oye ponu to de mala buru la wala ndra bom glass mai dala no darda wera nele katen kyoka pone alo sarka fan sekel ni wuruf la mas sur la bolo wole kara masade ko ha nara mute lagne terrain kan bolanta rodo o kera balo bari o kera man kan bari mais setur kan ne boyaro kan na lero ulona kaso no fana kan limana le baye to ne la ko kera tene bon ni kay fana na ye fanta da nyawda mais ni na yoro fana ye entre bungo no antura fana ko na ye ar fo fen matre fu kono sa fen ni samate ani fen ni wulite na betu mekuma ini kono ni sai betu de benga musuta ka se musuma ko betunda nta ko foi kuma kamena ko fo killing no kasida malo ko mi keto malo ko mi ye bon bo men killing pili nanta foi lo na ko bon na fana ra fo ko dandali fana boloma danali ikeda fragbedi ikeda fravini ikeda stegbedi ikeda stefini ibe yan lo ten lo abra fi fo ro ne do abi me ba ko akube ku ya to do ko be sekala wa bon o mundi afla iri ma ko iri susu na pere na bala du wologa to taba frafin taba iri susu ba min be da meta beta min be da meta da mun
u bɛ mɔgɔ min na fana mais k'a ɲɛ ye kelen de i t'a ɲɛ ye mara bawo n t'a fɔ la na kirisi bisimila ye ni ka na n'a di na y'a kɛrɛ la bisimila ye n'a y'a sɔgɔsɔ la fana ko mɔgɔ y'a dɔn bisimila ye mɔgɔ sugu bɛɛ fana ni bɛɛ bila bɛɛ de bila mɔgɔ bɔra ɲɛ ma bɛɛ de b'a kɛ fɛn fila ko je t'aime ko nin ɲuman ye bɛrɛ ko nin nɔgɔma ma o le na fida de mais ka fa ne la fida sugu kelen de hali mankoro mudo ye sisan n bɛ buron dɔn bara de n b'i kɔ a la a bɛ ko ɲɛ i ma i bɛ jankuru ban irisusu donc o le kosɔn ko tubabu na kana ko ka nɔgɔya ko est ce que ye mɔgɔ dan la ɲa ma ko a kɔrɔ de bɛɛ bonya de n'a fɔ an bɛ aw wɔɔrɔ an bɛɛ da bɔrɔ nɔ an bɛɛ da bɔrɔ nɔ an bɛɛ na ka susu i t'a dɔn i y'a k'i kan to i t'a dɔn. Mura alhamdulillah rabbil alamin amburi ile todi alhamdulillah rabbil alamin nisila ma jama befo ne tole Usman Keta kafara amana kumana ami Keta do ke deneledi anko ne diran faje kuma de pinfitini ne tora oro ne nyama tera ma bara nema me ko be ala tadi kanaya ka ke jankuru to jigidi ka kale re fana ko mogodi barando ni natate barakanyini ma bambala baraka soro barantena ila baraka soro bala duwa ushoro barantena musho ila duwa ushoro nde yangulima ka fidara ben ya foni nyamna ka bara la dan comme bara fona bulu nyaminka ando yanda la tando de pambilara antonio male mogoida ani bara kala nyafana ma afida kani ndere Usman kan bulu yaro alhamdulillah fato jinai bagato jankuru miria jankuru shugu ma kwa dada baden bali ala toro fidane mbanya ndere kan fana mbulu yaro shunin tele amina silama ani mugo shobeya ani relation ala le kan ne ma faransi keme ne faransi mugo ye kumala ne ma ameriki kende na ameriki mugo ye kumala nye kila fandu robi ndere ma sei ala ni levier shabu ala nala fakani shabu ne di min fo silama jamae jankuru toni na batoni silbato fase ko la basi kama gbala nkelae akani atuma siamando biblia fidaro idato noi anene barakanya fidani atesola atekelanya sima kaboka wabo waro kana noni ka janko toy hajuna ole wasala awa mfani mo ya fe ki ko mena folo aye tibila le ba ube yiko la di folo ibana yo kemo ba di fever dima fakar sana nama fever dimima itajila fidaro de aba fever dima ibana jankuru toy na fida baralai miya ni nyonte jankuru toy fida bo waro kana noni comme il faut ka mélanger kala comme il faut ka jama kelen na sifida kuna kimi minin baba jama diko kela turu andan sininto we baba ande yele musho ikanim baji we baba fida mina feu ani dininu andi yele musho idiko fida ntetibila ate barabara ate ushula akendele wala bola waro kana noni ana melange kadama de makoni idon fana bakke ko kela fida koro I hamine donaro mun kasoro ka utiliser donc ya bana folo ya jile folo mina folo nya ya jile mina ibolo nya saba di fawro ni hakilla jankuru tole anyu ila minale safida doji toy fadi koro
n'o tɛ mɔgɔ tɛ lafa la k'a danna tami ou dimi gbɛlɛn mɔgɔ min kan urgence o dila min an fida ye o fadi bɔ parce que ala y'a dise sunɔ la joona di dusu suma sɔrɔ dimi de b'a kɔnɔ